Rydyn ni'n mynd i ddangos i chi sut i chwarae o smotyn i smotyn. Y cyfan sydd angen i chi ei chwarae yw smotiau neu farcwyr, neu gallwch defnyddio tyweli te neu clystog ar gyfer y gweithgaredd hwn gartref. Gosodwch gwrs allan o'r smotyn dechrau i'r smotyn gorffen. Pwrpas y gêm yw cwblhau taith o'r symud o un smotyn i'r llall heb syrthio i ffwrdd neu cyffwrdd ar ddaear. Dechrau gydag un smotyn ychwanegol na nifer y bobl yn y grŵp. Mwyn ei gwneud yn fwy heriol, gallwch symud o'r fan a'r lle mewn gwahanol ffyrdd, enghraifft sgipio, hopian neu neidio, neu faint o smotiau allwch chi gyffwrdd a mewn yn 30 eiliad. I gael mwy o syniadau, ymwelwch â'n Facebook, Twitter neu wefan.